Assalamualaikum, hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin fresh squishy tag and please squishy tag ini aku create ke Jasmine Zafira ya kalau nggak salah. Ini channelnya dan ini juga postingnya. Langsung aja let's tag. Yang pertama squishy yang biasanya ada di bakery. Untuk itu aku pilih squishy ini. Kedua squishy yang biasanya ada di kebun binatang, aku punya tapi cuma versi bannya guys. Panda ban. Untuk tag yang ketiga squishy yang biasanya ada di pasar, aku pilih squishy ice cream. Ada dua. Ini yang satunya lagi. Tag yang keempat squishy yang biasanya ada di cafe. Untuk itu aku pilih squishy ini. Hamburger. Ini tapi yang halusnya guys. Aku pernah sih makan mampir di sebuah cafe dan aku pesen hamburger. Untuk tag yang kelima squishy yang biasanya di mall, aku punya tapi yang papernya aja guys. Gak apa-apa kan yang penting squishy. Popcorn ini biasanya ada di mall. Untuk tag yang keenam squishy yang biasanya ada di supermarket, aku punya donat. Di supermarket aku pernah lihat donat guys, tapi pas di kasirnya itu guys ada donat, terus kayak apa gitu, kayak pinggir-pinggirnya ada, aku lupa sih donat. Untuk tag yang ketujuh squishy yang terakhir kamu beli di toko squishy, aku nggak punya soalnya squishy aku semuanya tuh aku beli di tempat langganan aku, tapi dia bukan toko guys. Dia kayak teman aku, adik kelas aku. Dia langganan aku guys. Untuk yang ke-8 yang alias yang terakhir favorit toko squishy aku mall. Oke, so segitu dulu video dari aku, harap di like and subscribe, and jangan lupa juga nonton video aku yang ini nih, ini thumbnailnya, dan jangan lupa follow my account Instagram dua-duanya yang ini, and juga jangan lupa di subscribe, and jangan lupa di like. Ini di like, ini ada tanda panahnya juga ya, jangan lupa di like ya, dan komen untuk request video selanjutnya. So thanks for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.